Bini joto slai chwngno bini achaimani bisingtwi chwngno phunukmani hwnkhe bini hamjakma, bini khairokma, bini nakarma. Abo alaida khe jotoni thani o ha sakao abo kwtal khe bo achaimani phuruni simi abo nukjak phaikha. Hamba ao teibo special hwnwi chwng o Christmas jorao nukjakmani hwnkhe ang chwrai phuru to ama babu jati mama sandai masa kwtal juta kwtal pairwkha khe Christmas kana bagwi belai khe ang khobongjago. Hamba torwi logwi tabuk Kaitorni samungo bachaui tongmani nukmani hwnkhe bo chini khao sal khe chwngno tongthogwi tongmani, bini sampli wngwi tongwi manmani, tei bini example no naharwi chwng simplest form o tongwi chwng sakno abo hai kheno chwng tini o ha sakao tongthogwi tong manmani, abono jotoni slai alaida tei juda tei simplest form khe chwng tini chini Subrai Kaitorni thani-o chwng nukmani. O greetings no tini ang nokni thani bo rwna muchungo. O greeting ba o kha kaham no nokni thani o Christmas season o bo nokni thani-o tongthung. Tei o Christmas bisingtwi bo chini thani-o Kaitor kwtal khe swmai tangthung. Tei chwngbo bini example no naharwi bo tongtwino, bo tongma hai kheno bo chwngbo tongwi o ha sakao kwthar khe tongna bagwi bo chwngno Kaitor chwngno chubai tongthung. Aswkno sithung, o kisisa greeting rwma bisingtwi Kaitor chwng jotono no hamari khlaithung. Amen. Hambai. Belai hambai chini pastor no. Kaitor bono hamari khaithung. Haidi chwng tabo haino hai greetings no khwnalaiyano chini SNB ni president Deacon Doniram Debbarma ni bisingtwi. Hambai. Chini Kaitorno belai khe hambai, o sanja jora, jora kaham chwng tini manwi tongo. Kaitor chwngno o jora kaham rwmani bagwi, bishes khlai Khumulwng Baptist Pastoral Circle bai khlainai o Christmas picnic luajijagwi tongo ba songchajagwi tongo, obo Kaitor rwmani bagwi, aboni bagwi hambai. Tini puilano o tinini o sanjani o inaugural session ni chini o pandani twiphang Deacon Hebol Abel Koloi tei Vice President Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni bo pandano twi tongo. Bono tei chini tinini o banikno chengsawi rwnai inaugurator Reverend Kishore Kumar Debbarma, President, Tripura Baptist Christian Union ni, bono tei chini oro achukjak chini Honorable EM Education tei Kokborok ni chini TTAADC ni borom gwnang Robindra Debbarma tei Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni President Deacon Ranjit Debbarma tei Reverend Joseph Debbarma, chini local pastor, borokno tei obo hai khe oro achukjak chini social worker Rasna Soron Debbarma, bobo tongo, omo hai khe yang sini teibo aswk mela rok sini o banik rokno nai tongnai rok tongo, kwbangma sini, bishes khlai CNBPC ni secretary tei chini SNBSB ni vice president, secretary borok bo tongo, bai khe chini local pastor rok tei oro kwbangma tini oro chini mothani Kaitorno surinai rok tei kwbangma o amchaini joto tini o banigo phainai rok tei oro phal nogo tongwi achugwi jani jaja item phalwi tongnairok, borokno, norokno jotono o Christmas season ni Khristo Jisuni mung bai belai khe tongthokma, hamjakma tei khakchangma chibai yapharo. Obo o season, o jora chwngno belai kheno muitu khlai rwo. Khristo Jisu achaimani abono, abo chini bagwi tamo, tamo bini importance tamo, abono chwngno belai kheno muitu khlaiwi rwo. Aboni bagwi puila Christmas Day ba Khristo Jisu achaimani a horo suarirokni bisingtwi khlainai je saklaijakmani a kokno belai khe muitu mankhe bwkha belai khe tongthogo. Luke chapter 2 verse 10 o samani, "Ta kiridi, ang norokni bagwi kothoma kaham se tubui phaio, abo bebak bororokno khapang swnang rwnai," hwnwi nai. Abo hai kheno chwngbo haino a kokno belai khe uansukhe chwng khapang srango. Chwng a jora hoito mera mwrwknairok atomsa pilala wngwi rwphaimani bagwi kirijagwi phano thangkha na. Kintu a jora bo borokno ta kiridi hwnwi samani a kok. Chini o sumsok gwnang o swngchar o sin bai, mane sumsok bai koboljak o dark, o andra gundra, o swngcharo bo haino Khristo Jisuni pohor chwngsa paimani, abo bo abo hai kheno chwngno saklai phaima hai. Ta kiridi, ang norokni bagwi kothoma kaham se twi phai hwnwi. Chwngno sumsok swkaknani a kothoma kaham twi phaimani bagwi chwng belai kheno khapang srango, kha tongthogo. O Khristo Jisu achaiphuru o mera mwrwknairok, sulao mera mwrwknairok khapang srangjagwi tongthokmani hai, a tongthokmung chini oro tini tongnai jottoni khapango, jottoni khao, jottoni family o, o Christmas season ni tongthokma, khakchangma, kha srang rwma, abo jotoni nogono wngthun, jotoni nogono thangthun. Aphuru mwthangnaisa norokni bagwi Bethlehemo norokni bagwi mwthangnaisa achaikha hwnwi khobor kaham khnama bai a tongthokmani a boyar tini bo haino chini logi a Khristo Jisu ni a achaiphuruni a tongthokma jottoni nukhungono, jottoni khaono a tongthokma phaithun. Obo hai kheno tini oro belai kheno tongthokjagwi ba khapang srangwi chini bisingo chini social worker, chini Honorable EM, bo bo haino achukjak. Ang bono nugwi ang bo belai kheno khapang srangkha. Bo bono nuk kheno bini kok khna khe, bono jokhon nugo ang aphuru Roman chapter 13 verse 1 o samani a kokno belai khe muitu mankha. Aro samani, tamoni hinkhe Kaitor rwya khe kebo bokhorok wngwi manya, hakhe aswk bokhorok tongnairokno Kaitor se bokhorok khlaio hwnwi. Bo tabuk chini khoroksa leader, bo bokhorok wngwi samung khlai tongo, abo Kaitor chongmani hwnwi chini o je Roman chapter 13 verse 1 o samani a kok bai bo oro Kaitorni, Kaitorno lobmani, borimani o season chengmani o banigo phainai chwngno jora naithok rwui bini jora bai khe bo oro mwsang rw phaimani bagwi bono belai kheno hamjakma chibai ma yapharo, teibo muitu mano, 700 bosorni saibo swkang Jisaia diyari ni bisingtwi khlainai kok sajakmano belai khe muitu mano. Chini bagwi chwrai khoroksa achaikha, chwngno chwla bwsa khoroksa rwjakkha, tei bini bangra sakaono naikolphangni barja rwjaknai, hakhe bini mung wngnai uanamasingcha, kok biti rwnaisa, phan gwnang Kaitor, mol brum brumni Apha, khakchangni bugra hwnwi je samani. A Kaitor, bo je o ha-o human history o bo je step rwphaimani, bini yapri bororokni laibumani logi-o bo yapri rwphaimani, chuknohani phaiwi bo o human history o step rwphaimani, obo tini belai kheno chini khapangno srang rwo. Bo oro ongkhorwi phaiwi chwngno mwthangnani lama khaiphaimani, aboni bagwi chini khapang srango. Kaitor bo niji se borok wngwi bororokni laibuma-o ba human history o bo bo haino bumung swijak paimani, bini yapri sok paimani. Abo chini bagwi tamo tubukha mwthangjaknani, permanent salvation, mol brum brumni eternal salvation, eternal kwthang tongnani, abo tubui phaimani bagwi chwng belai khe khapang srango. Aboni bagwi tini o jorao Kaitorni o phan, a naikolphangni barja nanai a Kaitorni phan, a uanamasingcha kokbiti rwnaisani kokbiti, o phan gwnang Kaitorni a phan, o khakchangni bugrani o khakchangma rwmani abo chini joto Khristo no poito khainai tei o banigo phainai jotoni thani o khakchangma kuplung khe rwthun. Tini o jorao ang o kokbo muitu khlainani muchungo. Obo wngkha Kaitor agino tongo, abo kok wngwi tongmani, bo a kok se mang wngwi, borok wngwi o swngcharo phaimani, chini bisingo bo tongphaimani mang wngwi. A sal bwskango phai tongo, a bono muitu khlaino chwng khapang srangwi tabuk tongthogwi tongo. Chwng aboni bagwi bini o hamjakma bo a divine, tamhnai bini life abono yakarwi human life na phaimani chwngno mwthangna bagwi abo bebakno bini hamjakmani, o swngcharni bororokno hamjakmani mwthangnani bagwi bo phaimani. Aboni bagwi chwng Johon chapter 3 verse 16 no sama hai, Kaitor swngcharno aswk hamjakmani bagwi bini songdari sajlano rohorkha, bini a sajlano poito khlainai borok bo komoriyai mwthangjak khlai manna twi khe Kaitor bono rohorkha hwnwi samani. A kok bai ang tini obono sanani muchungo, swngcharni bororok chwng jotono o season ni simino teibo kaham khe Kaitorni sajlano poito khlaima bisingtwi mwthangjak khlai mannani a lama mansitun hwnwi o jora ang belai khe sanani muchungo. Kaitor chini o swngchar belai kheno pabnai, tong kesebo tongnaibo tongo. Affliction wngmani somoi, kaklaima somoi, walailaima somoi, ba kwthalaiyangma somoi wngwi tongmani jorabo chini Kaitor khe borok bai Kaitorno kwthar rwnani bagwi Khristo Jisu bo borok wngwi achai phaimani kwthar rwnani bagwi. A kwthar rwnai a Kaitor, a walaima jora kwthar rwnani bagwi peace tubunai a Kaitor chini bisingo phaimani a kokno muitu manmani bagwi belai khe tongthogo. Aboni bagwi chini Khristo Jisu Kaitor bai borokno kwthar rwnani lama khlaimani a kwthama lamao tei chwng kiching chwng chwng kwthalaiwi Kaitorno lobwi boriwi bini kokno muitu khlaiwi kubui Kaitorni tongthokmao joto nukhungni borokno tonglai manthun. Chwng mwnakmao himwi tongmani, o swngchar sumsok bai kuplung mwnakmao himwi tongmao Kaitorni pohor phai sok paimani. Abono se chwngno obo muitu khlai rwo. Chwng sasingo bo porikha, chini tini o banikni theme Johon Kothoma Kaham 8 ni 12 bo Jisu borok chwngno je samani, "Ang no swngcharni pohor, ano rwktharnai borok, bo mwnakmao ma himglak, phiya thangnani pohor mannai," hwnwi. Joto borok Kaitor bai mwthangjakmani a pohoro phai mansitun, a mwnakmani abo yakarwi, aroni yogwi phai mansitun. Khristo Jisuni pohor, Khristo Jisuni kokthai, Khristo Jisu achai phaimani wngkha swngcharni o mwnakma, o sumsok bai koboljak mwnakmano pir kiphir khai phaimani, pohor tubui phaimani se. A pohor tini chini jotoni nukhungo abo pohor wngwi chwngsa situn. Phaidi o jora, aboni bagwi chwng Khristo Jisu achainani swkang Moriomno Gabriel suari sapai phuru bo gosima hai, "Ang Subraini selengjwk, nwng sama haino ang wng situn," hwnwi gosima hai. Kaitor chwngno hamjagwi bini khorang bai chwngno ringmani, a khorango chwngbo Moriom hai khe response rwi man situn, "Ao Kaitor, nwng naimani hai chwng tongwi manthun," hwnwi nai. Tei kaisa ang o jora muitu khlainani muchungo. Salkabaini ponditrok borokni thani diyarirok saklai klangma haino borok athukirino nugwi nai. A athukirino naisigwi, a athukiri bai guide khaijagwi borok Khristo Jisu achaimani jaga phai sokphaima hai chini Khristo chwngno o andra gundra, o sumsokni, o swngcharni andra gundrani hoite bini pohor bai chwngno thik lama phunugwi kubui bini thani sogwinani bagwi a athukiri, a salkabaini ponditrokno lead khaima hai, guide khaima hai, chwngno bo jotono khaisitun chini jotoni nukhungo. Tei a ponditrok bo haino Khristo Jisuno nugwi borok yasku sungwi khulumlaiwi borokni boksa khegwi satrai motom, mor belemti tei rangchak yapharlaima hai. Chwngbo haino Kaitorni kok khorang khnaui bono chwng jokhon sai mano, a jora bono chwng kha bai Kaitorno khulumui mansitun. Tei chini kha khulogwi Kaitorni thani bo rwmani aborokno chwng haino hai bono hambai rwui gratitude janogwi, kritogota janogwi bono khulumui manthun. Jotoni nukhungo o Khristo Jisuni o khakchangma, khairokma, hamjakma teibo, teibo kuplung wngthun. Haino hai jotono hambai swkno. Belai kheno hambai chini SNB ni president no greetings rwi thangkha chini Reverend Joseph Pastor bo. Phaidi tabuk chwng haino hai kok khnalaiano chini special guest eba kheba chini Honorable EM Education tei Kokborok TTAADC chini borom gwnang mwchang Rabindra Debbarma sir no jora rio kok narwknani bagwi. Jotono sanja kaham. Kaitor lobjak thung. Mol brum brum. Hallelujah. Tini Khumulwng Pastoral Circle bai jugalijak 23 wngya khe ba 23rd chini Christmas banik. Mo banigo phaiwi chathi, chathi kwthar oro mwswngnani jora manwi Kaitorno belai kheno hambai, tai committee roknobo hambai. Puila ono hambai ma rwo, tini o banik, o banikni chini puilani panda, pandani borom gwnang twiphang, tai tini chini mo banikni chief guest Narwai okra, chini TBCU ni president, borom gwnang Reverend Kishore Kumar Debbarma, oro tongo Southern North Baptist Association ni president Deacon Dhoniram Debbarma, chini mo Khumulwng Pastoral Circle ni President tai oroni local pastor, tini chini oro phai manjak phaikha chini social activist Doctor Sunacharan wngya khaiba Rangchak Kwthang, tai chini pastor rok, tei oro achukjak chini mo gana ginini church ni members rok, tai o banigo painai phalnai, tai chini khorang khwnai tongnai rokno Kaitorni bisingtwi belai belai kheno hambai ma rwo. Ang to kunu pastor bo ya, evangelist bo ya, deacon bo ya, hai phano ang Kaitorni khoroksa seleng. 1978, 12 May ang Kaitorno sinimani. 1982 o ang jokhon o yangtwi lama chikontwi himwi ma thango, belai uanama singsa. Kaitorni thani manya wngya mungsa kwrwi. Tini Kaitor o jaga chwngno tubui phaikha. Borokni bini jarwi tini kwbangma chini tabuk oro achukjak, aboni swkango TBCU ni president wngnani, TBCU ni general secretary wngnani, agi o chwng Kaitorno jokhon siniya phuru, chwng mungsa uansugwi maya. Boni bagwino Kaitor Ishwar chwngno sao, Kaitor o swngcharno aswk khe hamjakha, amswk khe hamjakha. Bo bini songdari sajlano, nono ano swngcharno mwthangnani bagwi bo swngchar rohoro. Bono je poito khlainai bororok, bo komorya mwthangjaknai. Jora kaisa o kwmai thangjak, komortwi komortwi wngwi tongmani jora, tini Kaitor chwngno chuba phaikha. Je bono poito khlainai borok bo simi se sinai, Kaitor chwngno bwswk bwswk bini hamari bwswk jora twi riwi tong, jara poito khlainai borok bo simi se kaham khe sio. Tini bono hambai ma rwo Kaitorno. Swngcharni kwbangma bororok tini non Khristan wngwi tong phano Kaitorni bini dagimani no borok khnaya phano, hai phano jara Kaitorno twi koklam sai tongnai rokni kokno borok khnao. Boni bagwi ang tei bara kok saya. Omo belai kheno tongthokmani. Tinini simino saltamni bagwi tini o banik Kaitor chubai tongthung. Bisi brum brumni hai tongthok chwngno rithung. Thanai bisirogo kisa misa watwi wa phano. Taklaini o jora belai watwi bo kwrwi. Tini chengdrup Kaitor phan rwkhai khwna tei bo boroknai. Omo hai kheno chini Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagao chini omo hai khe Christmas banik tini bwskango wngwi tongo, wngwi thangnai. Jotono kaham kwrwng tongjabaidi, Kaitorno poito khlaijabaidi, Kaitor norokno chubanai, nokni bebak sanmanino Kaitor jorani bisingono rinai, nini ani poito kwrakma tongnai, kha ma loknai, jotono hambai, Kaitor lobjakthung. Ang Belai belai khe hambai chini sir no nangmani kok sai thangkha, bara tiya khai phano bini samung tongmani bagwi bo thangra sinai tabuk, bono Kaitor hamari khaithwng. Phaidi chwng tabuk solo kaisa khwnalaiano, chini Miss Mina Khakchangma Mothani, Khakchangma Baptist Church ni, bono jora rio, program schedule o tongma hai, nwng dakti dakti phaiwi nini solo rwchap phaidi, aboni yagulo chwng chini tinini resource eba khe ba inaugurator, chini TBC ni president no jora rwjaknai. Hambai. Tabo chwng solo khwnalainai, Miss Mina Khakchangma Baptist Church ni. Hambai. Hello. Hello, hello. Puilano kwthang Kaitorno hambai, tei chini jora rwnai twiphang sarno bo hambai, tei bo hambai rwo. Chini bani committee ni wngwi ano Kaitorno lobnani jotoni bwskango aboni bagwi jora kaham rwmani bagwi hambai. Jisu nwng simi se. Belai belai hambai chini Miss Mina no khorang kwtwi bai khe Kaitor no robwi kalangwi thangkha, Kaitor bono taibo hamari khlaithung. Phaidi chwng tabuk kok khnalainai Kaitorni kok, tinini chini inaugurator eba kheba chief guest ni bisingtwi chini Reverend Kishore Kumar Debbarma, TBCU President, sir no o jora yapharwi rwjago. Phaidi chwng jotono khariwi kisa kok khnalaiano. Hambai. Chini Kaitorno hambai rwui, khulumui, nakar sanai o saripang jorao jora kaham ma rwmani bisingtwi khe thangnai Christmas banik ni kokno uansukkhai taklai o Christmas banik ni kokno uansuk hwnkhe bosor kaisa complete wngmani no kwlaikha. Chwngno podre pod tong kesepni bisingtwi bo bini khairokma, hamjakma, chubama, tei twidulma, tei hamari khlaimani bisingtwi khe chwng tinini o salo o school ganani mat, a jaga chwng kurum kuthum wngwi bono khulumnani jora mankha. Abo Kaitor chwngno rwi se manmani, ani bagwi o pandani twiphang chini Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni Vice President, mwchang Deacon Hebo Label Koloi, tai chini o pandao borom gwnang phai manjak phaikha Mister Robindra Debbarma, chini EM, Executive Member, Education tei Kokborok no nai tongnai Tripura Tribal Autonomous Area District Council ni. Abo hai kheno chini o pandao chwng bai manjak phaikha chini o association ni no president Deacon Doniram Debbarma borom gwnang. Tei abo hai kheno chini o pandao manjak phaikha tei chwng bai o dangsao achugwi tongo chini o Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni President Life Deacon Chitto Debbarma. Tei obo hai khe ayang dangsao achugwi tongnai chini circle ni adongrok. Tei chwng bai phai manjak phaikha chini dophani samung khlainai wngwi Doctor Rangchak Debbarma. Chwng bono Sunacharan hwnkhe sinio, bo bo chini palo tongo. Abono karwi bo motha motha kwrwng kwrwng mothani deaconsrok, life deaconsrok poito khlainai. Ang jotono sabo sabo tongo ang saimaya. Waisa baino joto okra chakra ani sak chalai. Ani sei kusu, ani bwsarokni soman rokno o 2025 ni puila chini o Sodor North Baptist Association ni wngwi Christmas banik 23rd times eba khaiba years chwng o banik no celebration khlaima jaga phainai jotono no ang ani hamjakma tei chibai tei khakchangma Tripura Baptist Christian Union norokno ang yapharo tei wish khlaio o season ni khakchangma tei Kaitorni bisingtwi khe tongthokma tei Kaitorni bisingtwi khe koinene wngma abo chini protek bororokni thani tinini sini chengwi o Christmas ni jora pai thangmani yagulo bo bisi kwtalo Kaitor chwngno hamari kuplung rwi tongthung. Alaida khe teibo hambai rwnani muchungma hwnkhe o pandano kom thwngna bagwi twi dului tongnairok, bishes kore banikni adongrokno ani hamjakma chibaima rwo ano jora rwmani bagwi. Phaidi, ang bisi aswk tei kok sanani muchungya kolok khai, chwng Kaitorni kokno kisisa poriba bisingtwi khe ang ajani kokno sawano. Ang porinai Matthew kothoma kaham, bwchap 1, bwtang hwnkhe 22 ni sini 23, ar 22, 23. Matthew chapter 1, verses 22 and 23 ang porinai. Subraini a diyarini khuktwi hai hwnwi samani abo nangphaina bagwi omorok bebakno wngo. Naidi, bwrwi sikla kwthar khoroksa sakderiya wngwi bwsa chwla khoroksa bawano, hakhe bo Immanuel hwnjaknai. Abo Kaitor chwng bai tongo hwnma se. Tei kwrwngsa jaga poriwano. Abo hwnkhe kwcham bijapni, abono swmai kwcham bo hwno, Old Testament bijap, Isaiah bijapni bumung hwnkhe Isaiah, hwnkhe bwchap hwnkhe 7, bwtang hwnkhe 14. Isaiah chapter 7, verse hwnkhe 14. A jaga tamo sakha khwnawano. Oboni bagwi Subraiyung sakphangno norokno mari kaisa rwano. Naidi, bwrwi sikla khoroksa sakderiya wngnai, tei bwsa chwla khoroksa bawano, tei bini mung Immanuel hwnwi pharjaknai. Kaitor bini kwthang kok porima bisingtwi khe chwng joto khwnanairokni thani kwtal khe hamari kuplung khlaithung. Amen. Phari surirani kisa. Chini chukhani Kaitor Apha, maigrang Subrai, nono chwng khulumo. Tei nini yakung tola klai o jorao chini bwsak mang phola barogwi nakar sanwi nini thani yapharwi suri sano. O panda chwng joto nini kok khwnai tongnairok, o jaga achugwi tongnairok, nono twi chwng khatungwi tongnairok, joto o baniya thwngnai phainairokbo, painai phainairokbo, nainai phainairokbo, nwng chini jotoni bwkhao nwng hamari khlai. Puila paithak jora nini kok kisisa uansuk lai tini, nini pobitro atma bai khe nwng chwng jotoni thani kok sadi. Nono bebak yapharkha, yapharma surima tei sanma hambai rima Jisuni mung bai sano. Amen. O Elambak porimani jagao Jisu achaimani kok kaisa Matthew kothoma kahamo chwng khnakha, 1 ni 22, 23 o. Bwrwi sikla khoroksa sakderiya wngwi bwsa chwla khoroksa bo bawano a bwrwi, tei a bwrwi bamani bwsa wngnai chwla, tei bini bumung Immanuel hwnjaknai, tamni hwnkhe bo Kaitor wngtwtwi borok munusu bai tongnani bagwi Elambako Kaitor muchungjakmani hai kheno bo o jaga achai phaikha hinwi sao. Tei kaisa jaga chwng kwcham bijabo Old Testament o chwng porima hwnkhe, swmai kwchamo porima hwnkhe, abono swmai kwcham bo hwno chini kok bai. Aja hwnkhe Isaiah, Isaiah hwnkhe bo khoroksa Kaitorni bapbadi eba khaiba diyari hwnwi hwnjago, Kaitorni kok saklainai. A Kaitorni kok saklaimani bisingtwi khe Isaiah khoroksa diyarini bisingtwi khe Jisu Khristo achaiya sini swkang prai 750 to 800 bisini swkang. Chwng jotono bisi hwnkhe abono sai mano, before Christ, orthat Khristo o swngcharo borok wngwi achai phaiya sini swkang, 800 bosorni swkang a bapbadi, a diyarini khuktwi khe Kaitor kok sarwmani. Norokno kaisa ang marini kok sawanai, a mari hwnkhe bwrwi sikla khoroksa bo sakderi wngnai, tei a sakderi wngmani no kaisa mari, bo bwsa chwla masa banai, tei a bwsa chwla bo Immanuel hwnjaknai, abo Kaitor chwng bai baksa tongphainai hwnwi hwnma se Isor. A jaga naikha hwnkhe 750 to 800 bosorni age Jisu Khristo achaiya sini swkang a kok sajakmani. Old Testament no je kok sajakmani Puraton Niyomo, abo New Testament no fulfill wngmani. Orthat Jisu Khristo achai phaimani bisingtwi khe fulfill wngmani a kokno chwng porikha. Tabuk, why Christmas is so important to all the human beings? Question karo se. Tabuk tangwi a Jisu Khristo achaimani sal aswk important. Why? O Elembako sao, Elembakni bisingtwi khe saklaio, Kaitor kha chongwi tongmani, bapbadirokni bisingtwi khe saklaimani, abo completely fulfill wngnani nangnai. Abo jodi fulfill wngya hwnkhe, orthat abo jodi phai nangphaiya hwnkhe, abo ereng ereng se, a kokni kunu dam kwrwi. Ani bagwi a kok je saklaimani Kaitor bini diyarirokni bisingtwi khe, abo sudu Jisu Khristo achainani twi a Isaiah bapbadini bisingtwi sini saklaikha abo twi ya. Kwbangma bapbadini bisingtwi khe saklaijak tongo. Bo achainani sini twi sajakya. Bo thwinani twi bo sajago. Ebong bo thwiphuru bomtwi khe thwinai, a kok bo sajak tongo. Bo o swngcharo bwswk dukhu kosto tekto mannai, abono bo sajak tongo. Aborok bebak nangphaikha, a bapbadirok je bapbadirokni bisingtwi khe Kaitor saklaimani, abo nangphaikha. A nangphaimani bagwi abo belai belai khe nangkukmani. Abo tatalya, abo kubui se hwnwi samani kwlaio. Abo hai khe tabuk teibo nangphaijaknai tongkho. A nangphaijaknairok hwnkhe o swngchar salsa tabuk chwng nugwi tongmani mokol bai sal tal nokha athukri. Tei o swngcharni manwi khwnwirok bebak komor bainai hinwi sao. Bebak komor bainai. Kaitor o swngcharno bo agi waisa twi bai sokomokha, tabuk bo hor bai sokomonani bagwi khatijak tongo o swngchar hinwi sao. Abo nangphainai bisi kwrwikha. O mol painai. Tabuk a mol tabuk paiya kho, kintu painani phasing. A Subrai Jisu Khristo sao, "Ang taisa phainai, bo phaiphinai, bo phaiphinai, bo phaiya." 100% abo guarantee tongo. Tatal oro mungsa phano kwrwi. Tamni hwnkhe chini Elembako omo hai khe kok sao. Elembakni bebak kokthairok obo Kaitorni Phola Kwthar bai koboljagwi swijakmani. Abo kubuino kubui hwnwi satini sugo, tatalno tatal hwnwi satini sugo, chayano charwthani sugo, phiya tomung hamya jodi tongwi tongkha hwnkhe, a borok rokno tomung kahamo tongnani bagwi phwrwngtani sugo hwnwi sao. Bebak o swngchar kwmai thang phano Kaitorni o kokthai, o Elembako swijak tongmani je kokthai, 66 bijap tongo oro. Old Testament no 39 books, New Testament o 27 books, abo kainwi no chwng kwrwngsa khlaikha hwnkhe 66 books tongo. A 66 ni jagani kokthairok abo bebakno Kaitor bini muchung twi khe abo record khlaimani hinwi sao. O kokthairok laisa phin riksa phano a sentence rok abo komorwi thanglak, bebak swngchar kobornai abo komor glak, obo nangphainai hinwi sao. Tamni hwnkhe a kokno Kaitor wngmani bagwi. Ani bagwi tini o salo chwng Christmas banik khlaio. Actually, Christmas banik abo tamo kaisa hwnkhe chwng poito khlainairok, poito khlaiyarok phano a salno sai manthun hwnwi Kaitor bini songdari sajla khachuksa masano o swngcharo rohormani a sal. Abo Kaitorni hamjakma bo prokash khlaimani. Tai borok munisrok asa kwrwi wngwi tongmani, nirasa wngwi tongmani, a borok asa gwnang wngthun, nirasa ta wngthun, abono bo uansugwi rohormani sal, chongmani sal, o Christmas ni sal wngkha. Obo hai samung Kaitor o prithibi to uaisano khlaio, tai uaisa phano khlai glak. 2020 ni swkango itihas proman khlaio, a Subrai Jisu Khristo Judia hani Bethlehem town o bo Daud ni bosongo phaiwi Mary ni bisingtwi khe bo sak deri wngwi a bwsa chwla masa bakha hinwi sa. Ani bagwi a bwsa chwlano nwng Jisu hwnwi mung phar de, tamni khe a Jisuno bo bebak borokno borokni sumsokni yakni phiyoknai hinwi sa. Borokni sumsokni yakni phiyoknai hinwi sa. A Jisu phaimani sal, bini hamjakmani no phunukmani sal, ebong bini borok munisrok asa kwrwi wngwi, nirasa wngwi, hopeless wngwi tongmani jora. A hopeless rokno hope rwnani bagwi bo phaimani. Tabuk o prithibi bo abo hai bo condition o tongo. Sabo a khakchangni bubagra, sabo a asa rwnai Kaitor sabo hwnkhe, aboni uttor hwnkhe Jisu sini se rwi man hinwi se. A Jisuno kitingwino chwng tini o Christmas bani khlaio ebong khlailai tongo. 23 years chwng abono celebrate khlai tongo tongthogwi. Tamni bagwi hwnkhe o celebration khlaimani pisone chwng Kaitorno khatung khajakai tongthokmani bisingtwi khe bono lobnani, bini hamjakmani kokno chwng salainani, bini asa rwmani bororokni kok, bororokni bagwi chwng abono salainani, je khwnayakho tongnai bororokno abono khwnarwi rwnani abo chini daitto tongo. Abo kaisa platform jaga. Ani bagwi a Jisuno, Jisu kunu somoi bo dabi khlaiya. Bo kunu somoi bororokno saya, "Ano mon di do, ano borom khlai di do," hinwi bo saya. Chini Alambago so, borokni sajla o swngcharo bui bai monjaknani, bui bai naijaknani, buini seba mannani bagwi o swngcharo phaiya. Phiya buino nainani, buino monnani, tei buini bini langmano bo sacrifice khlai yapharwi bororok Kaitor bai kakmanino taisa thepanani bagwi se bini main mission, aboni bagwi se Kaitor a bini songdari sajla Subrai Jisu Khristono rohoro. Ebong abono prithibito jottoni slai nangkukmani, jotto bororokni khlainani nangmani, poito khlainani nangmani a samung khe borok kwthang hisabe chwng tongwi tongkha khe abo se jottoni se most and very important. Abono bade o swngcharo jottoni se important hinwi abo mungsa kwrwi. Ani bagwi o Christmas baniko chwng chini kok buma eba khaiba Kok bokhri phano hwno chwng. Abo najak tongo John kothoma kaham swimani bijap 4 bwtang 12 o samani tongo Jisu. A jaga bo sao, "I am the light of the world. He that walk with me shall never walk in darkness, but have," tamo, "light," hinwi sao. Ang no o swngcharni pohor, ano rwktharnai borok, bo mwnakmao ma himglak, phiya thangnani pohor mannai. Abo khe chini theme. O sinai Jisu Khristo 12 jonani sisorokni bisingo khoroksa John the Apostle hinwi sao bini bumung. A John the Apostle ni bisingtwi khe tabuk o jaga Kaitor prokash khaina naima hwnkhe a Jisuno bono Kaitor hinwi sao. Chwng bisas khlaio Kaitorni kokno, Kaitor bini kokthai bai o swngcharno soi dino bo sram baikha. A soi dinni salno paithakni sal. A paithago hwnkhe borok mnusuno bini yak bai swnamo hwnwi sao. Bini rang borok living soul wngkha, borok kwthang wngkha, tei a borok saichung suchuk tongmani nugwi Kaitor chajakya wngwi boni logisong nango hwnwi bono muthuwi bwrwino swnamwi a bwrwino bini logisong khlaiwi, "Norok bebak bwthai chadi, o baganni, phiya jotoni se kwcharni a bwthaino ta chadi, abo chakhai norok Kaitor bai kaknai, norok thwinai," hwnwi samanino ulta khlai Setan, Lucifer, abo angels rokni bisingo belai khe naithok, Kaitorni creation no khlaio borok, Kaitor bai swnamjak. A Setanni kok khwnai borok jokhon a bwthaino chao, aphuru borok ma thwino. Aphuru borok Kaitor bai kago hwnwi sao. Ani bagwi chini Elambago sao, "All have sinned and come short of the glory of God," hwnwi sao. Bebak borok pap khlaikha, a papni bagwi borok Kaitor bai hakchal wngkha hwnwi sao. Chwng bebak borok salsa pap khlaiya tongmani no a Adam bai Hobano swnamwi rwmani yagulo. Phiya kok khwnaya wngwi a Adam bai Hoba Setanni kok metono Kaitor a bwthaino ta chadi hwnmani chamani bagwi pap khlai Kaitor bai kak kha. Sudu kak kha abo saya, Elambago sao, a kakman siniya. Kaitor sao, "The wages of sin is death." A sumsokni manthai khe ma thwima se. "It is appointed man once to die, but after death judgment." Borok a sumsokni manthaino ma thwinai. Aboni ulo Kaitor bai buj thumjaknai. A buj wngkha jottoni se kotor buj. Ebong a bujni yakni yoknani bagwi Kaitor o prithibini joto borok bachaui hamya jaga sogwi ton. Borok Kaitor jolijagwi a Setan borok mnusuno puila lama korornai a Setanno tonnani bagwi hor bai gwndwkni lek swnamwi tongkha. A hor bai gwndwkni lego khoroksa phano a jaga borok mnusurokni langma a jaga tongwi ya na twi khe Kaitor swnammani jaga, Kaitor borok mnusuno swnammani khe bono lobnani, bini kok khanai tongnani, bo bai tongthotok khai mol brum brum tongnani, eternity to eternity. Abo hai khe tongnani bagwi swnammani. A jaga rohornani muchung ya wngwi, a jaga khoroksa phano ta kwlai thun hwnwi bo muchung ya. Twma o prithibi hayungni joto borok mnusu morkeo ta thangthun hwnwi bo muchungjakya. Aboni bagwi 2000 bisini swkango bini khachuksa songdari sajlano bo only begotten son hwnwi sao. Abono karwi bini tai bwsa kwrwi. A bwsano nini bagwi ani bagwi bo rwi rohorkha hwnwi sao. Kaitor swngcharno aswk khe hamjakmani bagwi bini songdari sajlano rohorkha. Bini a songdari sajlano je borok kwthang tongsini poito khlai yachaknai borok komor yaui mwthangjak khlai manna twi khe Kaitor bono rohorkha hwnwi sao. Borok komorwi chwng thwinani lama thang khe kwthang tongsini a Ishwarno Ishwar hwnwi bisas khlai yachak maya khe abo a morkeo thangwi Wahului chirikhogwi, "O mayo, o mayo," hwnwi bini lokmani bwswk hwnkhe abo tai paiphlaiya, a jaga chirikhogwi ma tongnai. A jaga rohornani muchungjakya, ani bagwi chini elembago sao, Kaitor bini songdari sajlano o swngcharo rohormani, swngcharni bororokno majra berna bagwi rohorya hwnwi sao. Tamo khe swngchar ba bini songdari sajlani bisingtwi khe mwthangjak mannani bagwi se, bebak borok poritran manna bagwi se, bebak borok khakchangma mannani bagwi se, bebak borok bini hamjakma magna rwmani no mannani bagwi se, bebak borokni bwkhao asa kuplung wngnani bagwi se a bini songdari sajlano rohoro hwnwi sao. Majra berna bagwi rohorya hwnwi sao. 2000 bisini swkango. Abono a Judia ha Bethlehemo bo achai phaio. Bo Kaitorni Kaitor, bugrani bugra, rajani raja, bo kahai chukhao tei o swngcharo kebo surijaknai, kebo lobjaknai chukya hwnwi sao, bo simi se chugo hwnwi sao. A chwngsacha koti koti suarirok, koti koti suarirok a Subrai Jisu Khristono khulumwi tongo hwnwi sao, borom khlai tongo. Kintu abo bai bini bwkha sontusto wngya. Tamni hwnkhe borok mwnwisu lama kwrwi a Kaitorni chwngsachani kwlai thangmani bagwi, sumsok khlaimani bagwi, morke lamao him tongmani bagwi, a bororokno mwthangnani bagwi samung nango hwnwi Kaitor bai rohorjakmani 2000 bisi swkango. Ani bagwi o Subrai Jisu Khristoni bisingtwi khe, bono rohormani bisingtwi khe, prithibini borok, bebak borok mwthangjak mannani bagwi Kaitorni plan, Kaitorni plan, Kaitor uansukmani. Ani bagwi o swngcharo sorgoni hoite borok mwnwisurokni thani kunu bumung rwjakliya, je bumungno khuwi, je bumungno ringwi, je Ishorni bumungno dagiwi khlaiwi sorgo rajyo thangmanani bagwi kunu lama kwrwi. Jisu simi se lama. Bo sao, "Angno lama, angno kubui, angno mwthangnai. Ani bisingtwi phaiya khe mwthangjakya," hwnwi sao. A mwthangjaknani lama Jisuno bade o prithibito kunu bumung kwrwi, kunu bumung kwrwi. Ekmatro Jisuni bumung simi se tongo hwnwi sao. Je borok kwthang tongsini, Jisu se ani Subrai hwnwi bukhuk bai gosi khe, bwkha bai bono poito khlai khe, bo ani sumsokni bagwi 2000 bisini swkango Kalbari kruso kantobwi butharjak kha. Bo phobjak kha, elembago swijak tongma hai kheno saltamni salo thangwi bachakha hwnwi je borok bisas khlainai, a bororokno no a Kaitorni hamjakma, a Kaitorni khairokma, a mol brum brum tongthotok a jagao thangnani bagwi Kaitor bebosta khlaikha bini songdari sajlani bisingtwi. Abono manwi chwng tongthogo, chwng haino tongthokya aro, ahaino tongthokya, ulobo tongthogwi tongnai. Ani bagwi chini elembago sao, norok o swngcharni bebak man phano, bebak mane man sonman, ijjot, rang puisa, dhon dolot, bumung kotor, phan, bebak kisuno tong phano, a srishtikorta Ishorno Ishor hwnwi kwthang tongsini jodi sini slap maya hwnkhe, siniwi maya hwnkhe, yachagwi maya hwnkhe, a borokno o swngcharo borok mwnwisu hisabe achai phaimani jotoni se kwpal hamya kuk wngmani. Phiya je borok kwthang tongsini, a Kaitor bini songdari sajlano rohormani, abono bwkha bai poito khlai yachaknai, a borok bini kunu phano kwrwi phano bo jotoni se kwpal kaham kuk, bini life abo jotoni se ham kuk kha hwnwi se. Mol brum brum Kaitorni aro tongo. A Kaitorni kok se, o Kaitorni kok se chini bagwi nango. Chwng tini oro mela khlaima bai tongthokya. Chwng mwthangjakmani bagwi se tongthogo. Yes, o mela bo tongthogo. Tamkhe a Jisu Khristono kitingwi chwng o mela khlaio aswk se. O mela borokno khakchangma rimaya, tongthokma rimaya, khakchangma rwnai sabo, khakchangni bubugra. Aboni bagwi jora tongsini chwng tamo khlaina nang borok kwthang tongnairok? Kha kiphilwi sumsok yakarwi ani mwthangnaisa, a mwthangnaisano ang yachakna nango hwnwi. Tabo a mwthangnaisa sabo hwnkhe sorgoni hoite o hayungo, o ha sakao borokni thani Kaitor kunu bumung rohoya hwnwi sao. Kunu bumung rohoya, ekmatro Jisuni bumung simi se rwjago hwnwi sao. John Kothoma Kaham chapter 3 ni 13 o sao. Kaitorni songdari sajlano karwi kebo phano tabuk jora sorgo rajyo o kwchai thang manai kwrwi hinwi sa. Ani bagwi sajlano kwthang tongsini poito khlainai borok bo mwthangjak suk phlaikha. Sajlano poito kwthang tongsini poito khlai maya, bo mwthangjak glak, Kaitor bono jolijak phlai mang se tongo. O khajani takhuk tei bukhuk jong, o baniyago phainai rok, o jaga baniya thwngna bagwi phainai rok, naina bagwi phainai rok. Chini bisingo jotoni se important kok hwnkhe chwng kwthang tongsini a srishtikorta Ishwarno Ishwar hwnwi yachaknani nango. Nwng thwikhe boro thanai? Nwng thik da khlaikha? Thik khlai hwnkhe o melani bisingtwi bo Kaitor samani khlaio. Kha kiphildi, sumsok yakardi, kothoma kahamno poito khlaidi. Hakhe se nwng mwthangjaknai. A kothoma kaham tamo hwnkhe 2020 ni swkango Jisu Khristo o swngcharo achai phaikha. Bo 33 bosor, 33.5 bosor o swngcharo tonglangkha, kruso kanta bui bwtharjakha, phobjakha, saltamni salo thangwi bachakha. A bumung simi se borokno poritran rwnai. Ang oboni bagwi koina muchungo uansukdi, poritranni lama nai tongkha hwnkhe Jisu simano lama, tei kunu lama kwrwi. Aboni bagwi o melani bisingtwi khe ang sanani muchungo, o khajani takhuk tei bukhuk song, khajani joto okra chakrarok, Jisu simi se khakchangma rwnai, Jisu simi se dopharokno twi dulnai, Jisu simi se hamarni yaphang tei buchuk, bono karwi tei kwrwi. Kaitor bini kokthairokno hamari kupulung khlaithung. Amen. Belai belai khe hambai chini sir no, belai nangmani kok, Kaitorni kok sai thangkha, chwng jotono kha rwi khwnalaikha, Kaitor bono teibo hamari khlaithung. Tabuk swrapsani bagwi chini convener no jora rwano, bini saklaijaknai rijaknai rok rwnani wngthung. Hambai ma rwo chini twiphangno, chini chairperson no jora rwmani bagwi ano. Kaitorno hambai ma rwo, bai khe ang nakarsa sano. Kisisa khlaijakna tongmao khlainani bagwi jora kwcharo phano ang jora kisa manakha. Ang chini Deacon Santomoni Debbarma chini sir no koinai ang kisa bwskang phainani bagwi. Abo hai khe chini ang sir songno ang koinai norokni manwi rokno tubunani bagwi. Chwng chini sir no bo haino borom rwui chini risa bai khe yachak solin. Chwng yapha khorok lai haino. Phaidi chwng yapha khorok lai haino. Hambai chini sir no achuknani bai koio. Haino hai chini twi phano yapha. Hambai chini convener no. Tabuk chwng paithak phasing sokpai tongkha inaugural session ni. Chwng tabuk inaugural session paikha hwnkhe chini tei kaisa chini second session o hapnani thangwi tongo. O inaugural session no mwthangnani bagwi surinai chini Deacon Santomoni Debbarma, Joy Gobind Baptist Church ni. Chwng ang bono koyano, bo surmani bisingtwi o panda no mwthangnai inaugural session no, aboni yagulo ang haino hai jora yapharwi rwano chini Miss Hengra Khumulwng Baptist Church ni, bono yang gandaro tongnani bagwi ang koinai. Phaidi, ang tabuk surinani bagwi koinai, oboni yagulono chwng o stage ni ongkharwi thanglaiyano, first session close wngwi thangsinai. Hambai. Jotono bachalaiyan. Ang surinai, surima bisingtwi o chengsai rwmani pandano kholobwi rinai, aboni ulo program rok tongkho, jotono kobogo, a program rogo bo norok naibijabaidi, surinai. Chuknoha bai swngcharni phan tongnai maya gwnang Subrai Jisu Khristo, nono khulumwi hambai. Nwng chwngno hamjagwi chuknoha yakarwi o swngcharo nini bwsarokno mwthangna hwnwi nwng phaio. Nwng chini pastor ni bisingtwi nini kothoma kaham nwng chwngno hamjagwi chukha yakarwi O phai sokphaijak Khumulwngni Khumpui Academy thwng nokhlao kaisa kotor the 23 Christmas banik SMBA bai luajijak. Obo hai Khumpui thwngnokhlao kaisa kotorma baniya, hai khe ba bani khlaijakmano twiwi chwng tini oro phai sopaijak, norok nugwi tongkha na o jagao tini hai jorao kotorma kaisa bani khlaijagwi tongmani. Phaidi chwng bisingo hapwi nailaiyano, norok ani logi tongdi, kwrwngwi tongdi. Hambai. Kok salangmani asa borsani kok, chwng khatungmani kok, chwng mwthangjakmani kok, chwng mol brum brum chukho tongnainani kokrok chwng khnai mankha. Aboni bagwi Subrai Jisu Khristono no khulumwi hambai. Bugra, nini chubachu, nini hamari chwngno taibo khobwi tondi. Tamni hinkhe nwng chini kok bumao sajak tongo, "Ang no swngcharni pohor. Ano rwktharnai borok bo mwnakmao ma himglak, bo thangnani pohor manai," hinwi sama hai. Chwng nono rwktharwi nini pohoro himmana twi khe nwng chwngno yak tolwi tidi. Chini dopha, chini jatirok tabuk chwng mwnakmao himlaiwi chwng lama koroi tongmani jorao chwngno nwng yak tolwi tidi. Chini Subrai wngwi chwngno chapdi, chini dopharokno nwng rokha khlaidi, chwngno nwng nini kubui lamao himnani phan kwrak ma rwdi. O melani bisingtwi chwngno khatungma rwdi, o melani bisingtwi chwngno kubui lama twi himnani chwngno phan rwdi. Bugra, chwng o pandarok puila chengsamani panda mwthakmani bwkhak chwng thangnai. Aboni yagulo bo nono lobmani, nono surimani, nini mung bai mwsalaimung program tongo, aro bo nwng chwngno twi duli chapdi. Tinini simi o panda paiya sak, mela paiya sak nwng chwngno guide khlaidi, jeno kuno bipod apod chaya chukya chwngno derarwi maya twi khe nwng chwngno rokha khlai tonjadi. Nini thani yapharo khulumo, surio tei hambai, bebago nini mung chwngsacha wngna twi khe nwng chwngno hamari kuplung rwdi hwnwi mwthangnaisa Subrai Jisu Khristo nini mung bai Apha nini thani sano. Amen. Tinini inaugural session oro no mwthakjakha, tabuk ang chini Miss Hengrano jora yapharwi rwdi. Hambai. Hambai jotono no. Phaidi hinkhe ang tabuk jora rwnai chini banikni convener no bini jorano naphainani bagwi. Belai belai khe hambai chini Kaitorno, chini inaugural ceremony paikha, tabuk chwng cultural bonanza o hapnani thang tongo. Aboni se swkang chini oro music concert hinwi chwng narwkjak tongo. Tabuk chwng jora rwnani thangwi tongo chini gospel rwchapnai, Khristono twi rwchapnai chini takhuk Swinton Jamatiano. Je jaga phan tongdi, bo yang phainani bagwi, bini jorano nanani bagwi. Abo hai khe chini tamnai takhuk Shokti, bo bo haino je jaga phan tongdi, nwng kisa yang front o phainani bagwi nono bo kobokjago. Tabo ang koyano chini takhuk Swinton, nwng nini jora naphaidi. 30 minute hai chwng concert, music concert rok chwng nailainai. Aboni yagulo tinini cultural bonanza and variety show no nai tlangnai, twi tului tlangnai anchor songno ang koinai, bongni jora bono chini takhuk Binod tei chini bukhuk Joytino ang koinai, borok ready tongnani bagwi. Chini volunteers rok je mansa yang bwskango phaigradi chini oborokno tlangnani bagwi table rok. Chwng naimanai tini kwbangmano variety Khristono twi lobwi mwsamung rwchapmung rok. Aboni bagwi chwng ready tonglaino, tiyar tonglaino, je motha songjak rokno bo ang koinai norok jotono phaibai kena hwnwi. norok tiyar wng tong. Bongni tini nongni church ni bo church kisa list rwdi, hambai. Kaisa belai khe chini mela o tongthokmani hai khe tongkha hwnkhe kaisa saklaijaknai. Chini ayango uklugo Maruti Nexus showroom, chini Maruti Suzuki showroom ama hairok sopaijak. Kebo tini o booking khaina muchungkha hwnkhe booking khlai mano. Ang kombaino abo hai khe bongni offer tongo. Abo hai khe Toyota bo haino sopaijak je gari hamjaknai rok borok haino tinini salo rang mari kom baino booking khai manai hinwi bongni hoite jaga. Abo hai khe Mahindra showroom bo haino phaijak. Aboni bagwi borok bo bai kheno kok kwchar kha, rang mari kom baino chini oro bo haino booking khlai manai hinwi. Aboni bagwi ayang ukuluk digio chini first gate ni bwskango tinta showroom phaijak, je muchungnai rok tinini salo norok booking khlai manai. Hambai.